iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Launay tigasat kanya. Diyos ko, apay ngayon palubo siya mapasamak dagitoy. Nadagsan launay. Dahil pandubok itibiyag ko. Diyakon kabaalan pa'y. Napaayak ka dagiti arapaap ko. Sapay lang. Apay nga mina nagtalagak itinayin dyan lalaki. Nasaysaya at lang nagtalag tibiyag ko. Tumpuha kang iti karayan. Tapno agibusin ti panagsagabak. Miss, saan mong gamitin dito? Saan? Saan? Nakalabasol ba ito pang panggapin? Saan na ngay gawin? Agtalak. Ayat kong timataya. Lawlawagam ko matipanang mo. Sumangat kay ti langit. Minaybay anak ni Apo Diyos. Iso na sa isayat langan. Nugibusak tibiyag ko. Saan? Saan na ngay gawin? Saan ka mabalin na Baybay baybayan? anak ko. Panawan na kun. Saan mabali na baybayan ka, adi? Sino ka gani? Saan ka ngam mo? Nakita ka namin. Nadlaw ka sa bali ti panggap mo. Kat... No... Panawan ka. Madamag kunto. Ada kasi nagbanakam. Makonsensya ako matlang. Tabi na ibayan ka. Isa masapol na may ispal ka. Saan nagmatngam mo? Okay. Ipangagnak mo. No saan pa'y ana ikarit ipapatay mo? Saan mo asayang tibiyag mo? Tasakot ti apo day taking ka. Kasan ko matikadaksin ti panlupok tibiyag mo aya. Ngam nalabit, ngad ado pa'y tinakarkaro ti kasasab na ngamsika. O sige, umay kan, matrapik kan. Lumugan ka ni ti kotsik. Anya ti amom, no siyak ti makatulong iti problema. Flor de Lisa. Saan ka kadipay, anak Amin bakbakal iti bato iti baybay. Saan ka dipay alim mag-antibarukong mo? Sir, Manong Chris ko na malatan. Dito tikat ko ay hawak mo kanyak. Itaypay, nga data dito iti baybay. pasensya kayo. No, Jack, magawid ng ti panagsangit ko. Jack, mas paalan ti sa iti barokong ko. Nakurapay kami laang kinitatang. Inarapa ko ti makaatal. Napaayak. Sige, ituloy mo tak istorya. Kabayatan ti panagadal ko. Namamok ti may sa lalaki. Manong Chris, ngam lino ko nak. Insukat na kiti sa bali. Nasakita naglaunay. Nabaybay ang ti panagadal ko. Kasla, nabati-batak. Idi, nabagsakak kadagiti grades ko. Kabalang pa'y ti bumangon. Saan pa'y akanibusanan ti amin? Pagkanalag ka. Binaybay anak ni Apo Diyos. Nagbidot kay ti deta. Kasanuman ti kadagsan ti panlubok adumteng iti biyak mo. Uray pa'y addakan iti ngarap ni tanam. Ad-ada may kulbo ti biyak mo nupok kahon ti panagtalag mo iti Diyos. Saan ka kuma amaawanan iti namnama? Itay pa'y amakalan na init. Ngam awan matla engan ni Flor de Lisa.
Jak nasangputan itay ang naggapoy detano. Sa dino nga ta tinapanan na ay ang mga noan niya amutin tinapasamak kan ko ana. Manon nga aldaw ang nakapupuklatan iti kwarto na. Kalpasan ang nagsangsangit anang ipakita kanya kadayot ibagsak agraan na. Inlunlunod na ni Aristotle Anubio na anang loko ken ko ana. Imbaga rabi iyo, ama. San kayo madanagan? Awan dakas nga niramid ko iti anak yo. Ay, kahit aki amanak, iti panangitulnog mo iti anak ko, Barok. Ay, nabayag kayo ka din nga agam amukin ko na. Ay, itay lang nga nakitak. Pangasyo Manong Chris. Siya, di makaamo ang makisarita kinitatang. Sa dino nga min ayat tinapanam Flor de Lisa. Madanagan nak anang uray ken ka, kunak no anyan tinapasamak mo. Ah, sige, sana ko nang agbayag, tata. Manong Chris, agyaman naklaunay. Ulitek, agkararag kay ti Apo. Ni Apo Diyos ti pagkamangam. Laglagi pam. Saan mo apukawan tinamnama? Kanya kada ti mapaspasama kada kayo, mama. Langay ti madandanagan ite sa tinda kitiri daw. Sila ubingak ni narakop yun. Ay, kunak nga minuan niya ti dagas, anapasamak ken ka. Imbilin ko kinipulto, asublian na ka. Katkaduan na ka nga gawid. Di nakakanunadanon iti opisina itay. Awan pa alas 5 ite pimanawa ki jay. Kaputay nyo na unay yo amasapol mapanak iti ospital. Taur oray nak ti doktor. Ano kasta napan kamutlaan? Saan yun nga mun? Ano di nagsaritaan mo iti doktor? Tamo yun. Oresan ko nung iba ka. Chris, Agawid ako may tayen. Imidyada kitirang tay. Nakita ti may sa babae kahit natitungpak kitirang tay. anya? Oh, talaga nga umadadon ti agpakpakamatay. Mano ka din ti taon na? Nakurang 20. Agad-adal iti kolehiyo, mama. Oh, nakaubing pa'y lagayam. Nalabi, bimagsak ka nagiti grado na. Binaybayan tinubyo na. Weno, masikugpayan. Diyak na damag nagdadagsanan. Sapay kumata saan? Tamangan no ituloy ng tukid din tagpakamatay. Kasla masapnan ka unay kenkwa na idinto saan mo ngamam mo? Mama, kaslasandak ngamam mo. Ubing pay, sayang madadal ti biyag na. Pinadas ko alinawlawagan ti panunot na. Impasyar ko pa iti bye-bye sakbay ng tulod ko. Naimbag ta nakita madagos. Dakol dagiti daluyon Chris. Gapo iti panagginginid na iti. Ada na ibalag at tsunami alert. Nalabi ta nakapagpanunot matlaan. Sige mama, mapana ko diti kwarto. Mala, ay saan ka ngamin unay ngagbambanog? Kanang rabii ka ka din. Nangan kami titi restaurant kini Flor de Lisa. Sakbay ng tulod ko. Oh, sige. Saan mo aliplipatan ti agtumar ka dagiti agas, ha? Nang runa dagiti vitamins mo. Aon, tang Mario, papila yung pandag ko, itipungan ko. Surat ko dahi chay kinitatang. Sakbay api manaw kay di kalman. No, saan na ko mga ingawid ni Manong Chris? Mga nakamasayag ako kumaitan. Asang sangitan ni tatang. Ay, uray la sumgar dagiti dut-dut ko. Ay, makababawi ak matlay ti panggap ko nga agpakamatay. Ay, nakulapan ti panunod ko. Flor de Lisa. Anya ti kayat asawan day ti asurat. Tatang. Simbre kak iti kwartong bayat ti kaadam iti banyo. Nasukainak iti pandag dagiti pungan mo day ti asurat. Pakawanan na ko, tatang. Naguguran ti puso kan panunot ko. Diyak maawat ti bagsak ko kadagiti grado. Nakulaapan dagiti panunot ko. Kabiti panakapay ko iti rapap ko tatang. Kanday di alalaki tiga po na. Tiyawanan bae. Dinadaal na tibiyag ko tatang.
Apaman ang nakapanaw ni Chris. Inururay ko nga adda ibagang kanyak. Nadlaw ko akas la adda ibaga ni Chris kanyak ko ma. Ngam linapdam. Jack, naiturad. Tinangibaga kada kayo. Nakakaputa ko na iti barandillas tirang tayo di ka lahat adimtang ni Manong Chris. Kating gawid na. Kahit no saan adimtang? Nalmusak ko man. Iti, napre sa karayan tatang. Amang nusan nyo kumapaya na sarakan ti bangkay ko. Urayak lang nagkintayag anak kabasa iti surat mo. Kasanon no saan adimtang ni Chris anak ko. Naimpag-atao ni Chris. Isutin ang lawlawag iti panunod ko. Inispal na. Utang ko tibiyag ko ken kuan. Impakadak ni mama. Anasapa, ti papano ko yung opisina. Nimbag na nadanong ka diti balayo. Nagmalmalamak ang nagpupok iti kwarto, Manong Chris. Ni, agsangit ka matan. O, ato ti panyok. Nagyaman ang launay. Nuamuyo na kuman. Numalagip ko. Tinaramid. Among kadian na sukainan ni tatang. Tinaramid ko asuran. Pati amok idigat di akon makasangpat na si bibiyag iya balay ni. Asi dagiti baybay tinapanantay di kalman. Anya ti marikrik na mita. Makitkitam dagiti taluyon. Ngagsabwag iti kadaratan. Uray dadakal dagiti daluyon. Naimbag ti umapay arik na iti kinapintas ti baybay. Kasta ti biyag. Naimnas nagbiyag iti baet dagiti panubok adumtang. Iti panagbiagtan. Nimbagta na oray kayo, mama. Kinasaritak ni Flor de Lisa. Asakbay ng itulog ko. Ipasyar ko diti balay tapno makapagamam mo kayo. Oh, kumusta ka, Flor de Lisa? Nasaya atmat, nana. Mapainak ko mga umay dito'y balayo. Nagbak nang kayo. Maubing ka pa'y gayam. Napintas ka. Naistorya na ka ni Chris. Ay, sayang ko matibiyag mo. Nana, nasair kung samot tintirik na. Pagbabawyak matlang ti inaramid ko, nana. Utang ko tibiyag ko kini Manong Chris. Langan ni Chris ti baknang. Ngam napakumbabakan na dayaw ang makisarsarita. Nagpadispensar ta imay nakasinukon nga awanak dito'y balay. Mabayinak mat nga aguray iti mabayag na imay kayo dinano ni Jatalon, tatang. Amoyo ka di, talaga abak nang da. Nagdakal ti balay da. Uray ni Nana Valeria nga inanag at nasayaat. Saan amata pobre? Kahit sa dinong ay tinangipasyaran na ka. Inawis na kanangan iti restaurant nga asilig iti baybay anang ipasyaran na iti kanya. Sa kalpasan na, impasyar na iti balay da tapno makapagamam mo kami kini mamang na. Hey, madlaw ko tiranyag ka dagiti matam. Nasuruksan a 40 titawan ni Chris. Ngam guwapo pa ilang. Sakin na po daw. Amangan no agayat ka manan, Ay, tatang, sana ka may karikin ni Manong Chris. Ay, mabainak lakit di. Diyak kayat amadadaal ti kinasayat ni Nana Valeria kanyak. Amangan no kagura nakton. Sa bali nga min kag ti makikita ka dagiti mata manakaw. Tatang, saan ko maasabali ti panunutin nyo? Naragsaka. Juan, gapukin ni Manong Chris. No pailidap nan nakidi nga aglemusak ko maiti karayan. Ibilang ko, ama ikadwa abiyag ko dahitoy. Mama, apaya ka sa ti panakita yung kanya? Ada ka di kahit yung ibaga?
Maragsa ka na kaamang kitkitakin ka. Ha? Si Maranta Tilangang. Ni Flor de Lis sa kaditiga po na makaismisan ka. Da kayo talaga, mama. Napintas ni Flor de Lis akan may sa ubing pay. Naminsan pala nga nakasarita. Nadlaw ko nasaririt. Talaga masiri, mama. Nabaybayan na lang kami ti panagadal na. Masaya nga anak. Sungad ako makidawag ka na kayo. Anya dayta. Kahit ko atulungan. Siyak ti makamo, iti pagadal na. Ha? Sapay kumata, saan kayo magungat? Sana nga gungat. Ngam anya ti kasukat, ti panang tulong mo kini Flor de Lis. Mama, no tumulong kay ti pata matao. Sana kasapulan, ti katukad nawin no kasukat na. Oh, di kayo ka di maragsakan, makakita iti tao nagbaligi, ta tinulungan nyo? Manipod nagamam mo kami kini Manong Chris. Masansan mo ito ni pa-share na. Pasaray, talyawan da kami, dagiti mang labas iti pagtugtugawan mi dito parke. Amangan no atapon da, nga agnobyo kami. Amangan no, panunuton da pa'y, nga aglalakayak. Inawis ka nagpasyari ti baybay. Taday bagakin ka. Manong Chris, anyo da chay? Tulungan kay ti panagadal mo. Siyak ti makamoy ti magastos. Ha? Pudno ka di? Ay, agyaman ang launay kada kayo. Naimbag kayo launay. Ay nga, kababain. No ni mamati pampanunutam. Nalpas kamin ang nagsarita. Kat umanlugo. Kasla saan ka mamati? Saan kayo nga kapkapin ano ken ni Chris? Amang ano anya tikidawan na akasukat na. Tatang, Sapay kumata saan ama sa irtirik nam anak ko. nagbidot kayo iti pampanunuto nyo. Nasingpot ni Manong Chris. Wan, baknang da. Sana ka maikarikan ko na. Uray bak nang da siguro. Di mo magustuhan tinasurok a 20 atawan aba itiyo. Diyak amo no agayatak pa'y tatang. Amangan no may law anak manan. Intad amin ni Manong Christy, inggatang ko iti uniformek kan sapatos ko. Amin ang masapol ko iti panagadal ko, kanti allowance ko iti panagadal ko. Idi nagkuyog kami agimatang kadagiti kasapulak. Impagarup dagiti sales lady nga agama kami. Miss, mabalin ka rin agtugaw diti abay mo? Awantian yaman na. Amangan mo kasi nga akit panagbasa mi ti libro. Wan gayam, siyak ni Janus. Flor de Lisa tinagan ko. Nagirutan ti panang putput na iti dakulak ko. Nakapigpig ka ti panang perang na kanyak. Sorry nakayawa na kami niti kinapintas mo, Flor de Lisa. Ha? Naglamuyot ti dakulap mo. Di mo ko mapanunutan na kinabastos. Nalabit nga itala nga makita na diti universidad. 2 taon nga min ang nagsarda nga kagadal. Ay, isumat lagayam. Ura siya. Dandani sana ka nakastrak ita semestre. Gapo iti kinakurapay mi. Agparo tagayam. Gapo iti kinakurapay. Napilitan na ka nagsardan. Ngam gapo ta kayat kundi makaadal. Nagtrabaho ka nagurnungag para iti masakbayak. Nasaysaya at matlaan no damal Pasko a kurso. Oras di klasik. Sige, panawan ka pa. Okay, sige. Taragsa ka pa nagamamutan. Sapay ko matag kita tantumanan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya namin tinapasamak ken ka, Chris. Dandanitan na disgrasya.
Jak nasiputan tiri mo riti crossing kat imagaw iti linya mama. Ay talaga nga do ti driver itan asaan anaanad ng agmaneho. Manghiramraman da. Ay kunakman ngamin no saan ka asimrek itang aldaw. Nagbaliw ti panunod ko mama. Sayang ti aldaw. Adadala nga masikuranak no awan ti araramida kiti balay. Noon niya na di lang ti sumilsiplot iti panunod ko. Oh, Chris. Itagayam ti umuna nga aldaw nga isasarat ni Lord Elisa iti pagadalan mama. Maging gaita kat saan ka pa'y laeng amaawatan. Pakaragsak iti makatulong. Awan ka diti sa bali agapuna iti panang tulong mo kini Flor de Lisa iti panagadal na. Amamuda kon mama. Saan nakagururay iti supapag iti anyaman a kinaimbag ama aramida? May sapay apang panunutag. Saan ka di nga do ti subject ti nakabagsakan na. Nabaybayan na ti panagadal na. Gapo iti nobyo na. Aglalo lang arudan. E din sukat da ito iti sa bali. Kasapulan ni Flor de Lisa amay kaniti sa bali agundaway mama. Manong Chris, agyaman ng tamaawatan ti kasasaad ko. Eh, kaasi ti Apo, nasayaat mo ti umunang aldaw iti universidad iti dayto ng aldaw. No da sa bali may tulong ko king ka. Saan ka ngagpain na mangibaga kanya ka? Agyaman na tanan. No kasapulam ti igatag mo iti libro. Ibagam kanya tamang tedak iti kwarta. Naimbag kayo na unay. Nya ka na ya. Pakaragsaka ti tumulong king ka, Flor de Lisa. Ado tinas ka na pagyamana ka na ngayon. Unak manan, saan mo kumaapanunutan dayta? Masagputan kagayam dito'y balay, Flor de Lisa. Kumusta ti umo na nga aldaw mo iti pagadalan? Nasayaat mo tatang. Nasangputan dak ang nakasango ka dagiti libro. Ta agar arami dak iti assignment ko. Ay ngam isagdong kunto tagluto iti pangrabyan tayo. Ituloy ko ito itong madamdama. Mangan ka pa'y tumikinay, ay, nagluto ak. Pamilpad mo, nangam sakon ti makaamong agluto. Naimas. Saan ang tatang? Amo ka nabannog kayo iti talon. Naskan nga igawad mo ti agadal. Babain ti mangpapadal kong ta. Saan kayo madanagan iti dayt abanag? Saan ko sayang ti sabali agundaway ana itid kanyak? Ni Nana Valeria ti ad-adda akabain ko. Ne, apa yan tatang? Nakaululi mo kayo kabayatan ti panang rabi tayo. Naumigsat ti pampanutan nyo. Naimas na ito taraunta. Amom, aging gangamin ita. Pampanunutak pala no, apay akayat nakatulungan ni Chris iti panagadal mo. Naimbag at tao ni Manong Chris, tatang. Gapo siguro iti asin na kanya. Amo na ti amin ang napasama kanya. Awan nga tati urayan na asupapak iti kinaimbag na ipapainakan ka. Ay, day tatijak among tatang. Saan ko maamasaher tirik na? Ti kayat ko asawan anak ko, awan ka diti nadlaw mo ken ni Chris. Napintas ka. Ang mga no adamot panagayat na ken ka. Ni awan mo ti madmadlaw ko ken kuano tatang. Ngam no, kas pangarigan ta agarem ken ka. Aklonem ka day. Ni apay matan tatang tadi-tati nagturungan ti saritaan tayo. Ay, jak masungbatan day ta sa ludsudyo. Sabaw. Ay, saan na ka may kariki ni Manong Chris, tatang? Tabak nang da. Imbaga na kanya, asaan ko apang panunutan, ti panang supapak ko ken kuana. Mariribo ka naklangarod ka dagiti imbaga ni tatang. Ngam, ikarigata ngay pasnak ti panagaramit ko iti assignment ko. Naskan ana nga to dagiti gradok. Ay, kababayin ki ni Manong Chris. Malagip ko man ang tinibaga ni tatang. No agaram ka no ni Manong Chris. Mapagkudkudak nga ta.
daw ko natamnay tilangam. San kan samot nakaturog? Nasapa ka nakaturog, mama. Ngam, nakaringak itay alas 3. Ay nagsapakan. Kasapulam tinan-anay at turog. Dahil tati impatigmaan ti doktor ken ka. Jakmat nakaturog itayin, mama. Nakit-kidamak. Ngam uri ka sa ti panang ipapilit ko makatulog ha. Talaga anaatapan ti turog kanya. Noan niya di tantim, si Milpot iti panunod ko. Oh, apay anasinga ti panaturog mo. Ang mga nalipatan ti nagtumar iti vitamins mo. Naimas da at tumtumarak nga agas, mama. Sige nga, Rudan. Ituloy kong da ito'y araramida. Naglain kan? Ay agyaman nak Amam ka di amay sa daytoy a subject? Nakabagsa ka? Flor de Lisa, saan ko kumapakabasulan ti panagdamag ko kan kanya? Masirib ka matitikunak. Napanagnagak dahil iti subject kapag kaklasyan ta. Anya tikat mo salusudan kanya? No apay, anabagsa ka kiti daytoy a subject ko? Ladingitak no nasayar ko tiritnam. Malagip ko man ng tinobyo ka ng kanya. Adagayam nakas ang apadas mo ti ayat. Uwan, jakon kahit alagip mo pa'y. Dandani na dadaal tibiyag ko gapuken ko na. Kunam adimon kayat tagsangit, ngam manartara igid matdagatiluam. Dahil ti panya. Agyaman launay kan ka. Adapay may sangipod mo ko. Gaputa maguguran, una iti panunot ko. Ginandat ko ti agpakamatay. Ano niya? Ay, namalagip ko dahi chay. Agkinkin tayo gak. Amok adak kalabasol iti Diyos. Ti panang panggap ko. Amang katali iti bukod ko abiyag. Well, talaga saan na may parbang? Saan ta kung magaya man anagam ampo? Saan siguro mat ani Flor de Lisa tinaglogan iti dayja kotse? Kung anak kanya ka na kurapeda. Nobyo na kunak ko na. Ngam saan pa'y matanan anay anak kailiwliwag iti panagsina da iti nobyo na. Naliday tilangan na anak kalagip iti napasamak iti nobyo na. Kinunana pa'y kanyak. Asaan nan akayat ti agayat. Inawagan ka pa ingin muna. Lumabal nga awisan ka nga pasyal, Flor de Lisa. May sanang ti assignment ko manong Chris. Nalpas ko pa'y kit din Iso nga inton itulnog na. Maturog akton. Mabalin nga rod nga ipasyal ka pa ilang iti balay. Kalpasan ti pa nagpasyal ta dito imon. Mabalin lang ta manong Chris. Kahit mo ka di amangantan, weno mapantapay lang agpasyal ka dagiti pagkatangan ti kawas ken alahas. Awan ti igatong ko iti bado wenno shopping. Relax, no da makurso na dama abado. Gatangam, sakti mang bayad. Sobramot daytan manong Chris. Nakababain. Saan? Pasat tayo ti panang tulong ko ken ka. Iti panagadal mo. Kasaya ating pasyar na ka ni Chris. Nagsasaruno tayo lang nga dimteng. Ada ngamin dinaraya kapaskan. Kinid daw na ngamin asakbay nga itulnog na iti balay. O may kami pa lang dito balayo. Nana Valeria, agyamanak. Pare ti anya Flor de Lisa. Gapo iti panang paadal ni Manong Chris kanyak. Dakalaw na abanag dayta. Mabainak pa yun kada kayo. Awan ti problema iti dayta. Kaya't ko naragsak ti anak ko. Ati kaya't ko asawan naragsak ti anak ko at tumulong. Ado ti matultulungan na. Ay ngam, na isang sangayan ka ken ni Chris. Tuwa niya pala ang tararamidam dito isalas. Sumurkan ko iti kwarto ang kalpasan na itulnog mo ni Flor de Lisa.
Akin na pa'y labit, mama. Sa anak pa'y makaturog. Kinapudno na. Nanggag ko tinagsarita nyo kini Flor de Lisa. Saan ka di apod no timbagak? Saan ka lang maasyan ken ko na? Ngam, na isang sangayan ni Flor de Lisa iti pusong. Mama, Oh, apay akalata nagsinay ka. Karbangam tagragsak. Kaya't ko anaragsak ka, anak ko. mama, naragsaka kiti araramida. Makanayan nga kuyog kami ngagpasyar kini Flor de Lisa. Kahit ko nalablabas nga may tiday tati kinaragsak mo. Kahit mo ka diya siya ti makisarita kini Flor de Lisa. Ay, isaanan, mama. Siya akong timakamu kini Flor de Lisa. Ang panunutok pa ang tinibagan ni Nana Valeria iti rabi. Na isang sangayan na kanong iti puso ni Manong Chris. Anya nga tati kaya tasangon ni Nana Valeria? Malagip ko lang arot ni tatang. Naibaga naman ng idirabi akalpasan ana itulnognak ni Chris. Amaan ka nun ada sa bali agapuna. Ay, amat gayam. Oh, Flor de Lisa. Awan mo't gayam ti klase mit akas kanya ka. Mabalin ka di, awisan ka ngagmerienda? Sige. Ano sam ano, anya ti kabaalak na ipamerienda ken ka. Naglapag saritaan ta. Anya ti kahit masawan? Konforme. May panggap iti panagadal ta, ken may panggap iti kabibiyag mo. Naistoryak mo't aminan ken ka dagiti napaspasamak kanya. Sige. May panggaplatan iti panagadal ta ti asikaswan da. Bueno, kayat mo, siyak ba't ti agistoryakan ka, may papanitibiyag ko? Amangan nga min, sangit kang tumanan. Saan na kamin pagsangitan? Saan ka pagsangitan? Kahit ko naragsak ka. Amon, napintas tagbiyag. Rumbang asaan tayo mabannog iti panagbenta. Flor de Lisa, anya ka di ti arami dami ti kwartom. Rumuar ka pailaeng, adda sa nga ilim. Wan tatang, namaya kon. Sino ti nga ilik tatang? Ni kadi Manong Chris? Aw matimbagbaga na nga umay dito balay itay inawagan na. Saan ani Chris? Janus kano tinagan na. Kaadalam kano. Anya? Ni Janus? Agar arem kadikan ka. Nay, at dagayam karibal ni Chris ken ka. Ay ni tatang mat. Saan nga agar-aram ni Janus kanya? Nasingad kami laeng. Pasaray tulungan na kadagiti assignment ko. Amo ka di mo namnaman na pasyaran ka dito palayo, Flor de Lisa. Naklaatak nga ron. Kaya't ko natin makisarsarita kan ka. Do'y pagadalan. Apagbiit matla ang makasarita ka. Kakaiso na nga ang trabaho kita. Agtrabaho ka gayam kabayatan ti panagadal mo? Kasapulan. Kasta tibiyag tinakurapay. Tapno makaadalak. Agpapada tayo anak ko rapay. Kas makita mo at dahi ti balay mi. Nakanunno mo. Bagpaikan ka at agmemesa ka nga anak. Talo kami nga kakabsat nga nagasawan lagi ti doa lalaki a kakabsat ko. Kas kada kwada, saan damot anak kaadal. Amok nga ang klase minton bigat. Isong yung pasyar ka dito igid ti baybay. Mabalin mo't ko mga ngayon ton bigat. Ti pa nagpasyerta. Urag malmalam tangag pasyar. Ngam, ay, naira na mapana ka di Manila yung ton bigat. Agaro plano ak. Ada napatag nga si kaswag. Ngam, eksubliak mat adagos. May panggap siguro iti negosyo day tanya. Flor de Lisa, inalagsakak. Takadwa ka ita. Ay man gayam. Adaited ko king ka. Atoy. Ha?
Adayo pa iti kasangay ko, Manong. Anya ka nila ito'y? Loktam, mabit lang. Tay katagtibungon na, tapno makitam tinagyan ti kaheta. Kitibayo. Aday ta, Ha? Sing-sing? Nagpintasan? At dapay kwentas? Agyaman ng klaunay. Ay ngam... mabit lang. Sakti mga iusong itiramay mo ti singsing. Ha? Aday ta, isarunok na ipal ititingad mo diti kwintas. Bagay king ka. At dapat pimintas ka. Ini, Lord Elisa, apa nagsangsangit ka? Saan ko mas baalan tiragsak ko? Ita lang amin mapadasak ti agalas. Kabayata na nakayusong ti singsing itiramay mo. Kenti kwintas ititingid mo. Siyak ti dagos ang malagip mo. Ay, saan ko malipatan dagiti kinaimbag mo kanya? Nangin nalakit ti dagito asing-sing kan kwentas. Saan na napatagtibayad na kanya? Tanapatpatag ka. Ha? Lord Elisa, ayatan ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Magusto ti naramid mo. Ulitat manan. Karbangam ti agragsak. Kablawan ka. Mama, Amok anangin na ti singsing kan kwentas ngayon sagot mo kini Flor de Lisa. Ngam tinapatag. Naibuk sila mo ti panagayat mo ken kuana. Katrumbang lang asubadan na ti kinaimbag mo. Mama, saan nakagururay ti supapa kadag iti kinaimbag ng papa ay ko kini Flor de Lisa? Awan tiga po na saan nakangayatan. Adamin ken ka ti saguday ti sapsapulon ti may sa babae. Naragsakak no naragsak ni Flor de Lisa kanyak, mama. Ngam, rumbang asika ti kang runaan amaragsakan. O sige, mama. Inakon maturog. Kaltangan ti rabi. Amjak pala makaturog. Saan asumina iti panunot ko ni Manong Chris? Nagpintas din sagot na kanya kasing-singkan kwentas. Jack impagarot. Magdagayang panagayat na kanya. Ay, Jack maawatan dahi iti amarikrik-nak. Rumang ka din aklonak. Gapo ti kinaimbag na kanya. Naimbag na nakita kay Timol. Naulibag na tiya pagsarsaritaan ta. Itulnog kanto yung balayo. Janus, ano ka diti pagsaritaan ta? Adda ka makayat kung ibagakan ka, Flor de Lisa. Agna-nervyos ako ta. Pakawanan na ko, ma. Sapay kong matadyak pakabasulan. Di panagayat ko kan ka. Anya? Kunak man no, agpagayam tala ang Janus. Sapay kong matamay kariyak nga ayatam. Jack amuno, anya tirumbang nga ibagaken ka. Ngam nukas pangarigan tapaayan ka. Agbaliw ka diti, panakilangan mo kanya. Adda ka di sa bali nga adda maikari nga ayatam. Simbang pagkagaya ba na Flor de Lisa dahil pagkasaan ka nagbayag itinapanam. Apay akas na kilangam. Tatang, nagkita kami kini Janus itimol. Kat inawis na magpasyar. May sa mariribo ka na. May kaapay. Makita yung kadiday ito'y asing-sing kan kwentas. Insagot ni Manong Chris. Diday di panagpasyar mi kan impudno na ti panagayat na kanya. Mapugtuak ti sumaron nga ibaga maipapan ken ni Janus. Adda a maikari ni Chris nga ayatem. Naranyag to ti masakbayam ken kuana.
kabigat mo, Flor de Lisa. Nakaawa king ka, takayat ka kumustahan. Alkalapos ko lang nagdigos. Mapana kami makimisa. Agawid ako matladagos. Tayo tuloy ko nagitijak na alpas idikan man. Assignment kada project. Sayang, tanayra na nga dak dito Manila. E di kalman na saan ka nakita nga mailiwak launin king ka. Agyaman na. Taka na yun nakamalaglagin. Gapo tayo ayatan ka unay, Flor de Lisa. Agyaman na. Manipod nam amo ka? Naragsaka kon. Sikatin ang bukal itibiyag ko. Adalat ta marik na kapanagbutan. Ang mga maulit manan, tinapasama ka. Agtalag ka iti ka ba alam, igaid mo ti agadan. Ragsak ko ti panagbaligim. Agyaman na iti panangpatpatibgal mo, tinakam ko. Manipod nga min lino ko na kinobyo. Kan nabaybay ang ti panagadal ko. Nakarik na ako mo iti panagbutan. Kasta unay asangit ko iti. Nabagsak ka iti amin agrado. Ang mga nagsangit ka manan. Awanak ba't nga ro dita din nam? Tapno punasat tiluam. Arakupon ka, tapno makarik na ka iti kinatalgad iti barukong ko. Manong Chris, agyaman na klaunay. O sige, ituloy mo tagpalas. Agkararag ka na yung paga. Ken, kidawag ngay kararagan na. Si kadagos tinalagip ko, itay makasangpetak, Flor de Lisa. Naginanapay lang sa inawagan ka. Naira na nga awan ti assignments ko ita. Isuan na waya kakimuyog kan ka, nagpa-share dito igiti bye-bye. Oh, kumusta gam ti rinanta medya Manila? Nasaya at mat, makabanlog ti agbiyahe. Ngam, gaputa nakita ka. Humigpig sa ak. Ayatan ka, Flor de Lisa. Manong Chris, Ada ka di kayat mong ibaga kanya? aklo na kunti pa nagayat mo kanyak. Agyaman nak. Nakaragdag sa ka. Sapay ko ma. Inaklunak, ayatan na. Saan atapno subadam dagiti kinaimbag ng paay ko king ka. Nasursuro ka niya ayatan. Sino ko matibabay adi mangayat itikasken ka, anak kasingsing pa. Agyaman ak mananting ka. Chris, ay ayatan ka launay. Hindi pa yan nakapanaw ni Manong Chris amang tulnog kanya. Ngam, agtibtibayok pailaan. Marikrik pailaan tinairot nga arakot na kan nabara nga agap na kanya. Ay, sumsumgar na dito dut ko. Kasanon no, nalablabos nga miti arakot kan agap ti nagtungpalan mi. Ang mga nudyak na makapagkadkad. Ay nga, rambang ka di nga ipaikuti bagikan ko anak kasubad ti paadal na kanya. Lord de Lisa, anak, naluton ti pangrabita. Kanya ka ti pagmatmat ti deram bitatawa, Tatang, jak na puutan ti iya si Dudyo kanya. Ay, pasensya kayon ti panakarabiik ang nagawid. Inawis na kami ni Manong Chris ang nagpasyal. Maawatan ka. Simang patgaya main. Uwan tatang, itay aldaw asin mangput. Kan ada ipudno kada kayo. Inaklon kon ni Chris. Ay kat nasayaat a desisyon. Amo ka natalgad kanto iti den na ni Chris. Ay nga magatalak pa lang at tatang. No awis anak ni Chris nga agkasar kamin. Ay magaktuken ko ana nga orayan na ang makaturpusa. Oh, kumusta ti ipapan mo dyan Manila? Di mo mo't inyawag ti sa sangkot mo. Kas itidamo pa nagpaagas ko di Manila, mama. Isumat lang timbaga ti doktor. Nunas ka na mapan kay dyan Amerika. Saan kayo madanagan kanyak, mama? Kabaanak da ito eh. Intalag kon kini apo Diyos ti amin. Nga Ewan gayam. At napintas ng ipadamag ko kada kayo.
Inaklon na ko ni Flor de Lisa. Kablawan ka. Ay kung nagtupay, asaan na ka mapagkadkadan ni Flor de Lisa. Marik nak, ngayatan nak ni Flor de Lisa, mama. Kasta unay aragsat ni Chris anang ipadamag kanya nga inaklon mo. Kat maragsakan akmad. Nana Valeria, mabainak kada kayo. Panagriknak namin. Sana ka maikariki ni Chris. Flor de Lisa, saan mo kumaapanunutin dayta? Amom kadi nga ititawan ti anak ko na surok ak 40. Kat si kapay laeng ti inayat na. Ti kayat ko asawan, si kapay laeng tinakariknaan na itiragsak. Saan nakadipay anak padasan ti nakinobya? Talo tinagbalin na nobya nang saan na wenno kahit ko asawan saan da nagkinawatan. Wen gayam, adda ko kahit ko akid daon kan ka. Kayat ko amam-am mo ni tata. Janos, ada ko makait kung may bagagan ka. Kan satay ko matamaawatan nak. Kan may sa ibilang naklaangon apagayam. Nasakit amangag. Taay ayatan ka unay, Flor de Lisa. Ay, lading ito. Saan ka akayat ang masakitan? Ngam, adan kayan ayat ko. Tiambok na akong pwede tinopyon. At tagayam sa baling agar-arim kan ka. Nas kanya ag desisyon na. Kat iso tinapilik. Awan mabalin ko. Numay salaan nga pagayam ti panghibilbilangam kanya. Sapay ko mata naragsak kanto iti danana. Agyaman naklaunay, tamaawatan na. Makasarakan to iti ad-adda maikarikan ka. Kasladyak ka ba ilan ti manglipat kan ka, Flor de Lisa? Saan ka makapagulbod kanyak? Nagsangit ka. Adda ka di problema. Kalpasan nga inaklon ko ni Chris. Kan inistorya ni Nana Valeria kanya. No kasano ti kinaragsak ni Chris. Ti panangaklon ko ken kuana. Ingkadang ko kasaritak ni Janos. Dahil di nang pasyarkan ka dito yung balay, ti kayat mo asawan. Agar-aram kan ka. Uwan tatang. Kalpasan dahi di panangpasyar na kanya. Nagdaton kanya. Nagsarunuda lang kini Chris nagaram kanya. Gam ni Chris tinapili mga aklunan. Rubang laeng anak. Gam apay analiday ka anang paay ka ni Janos. Tatang, maasya na ngamin kan kuana. Nasingpat kanya. Masirib. Kan may sa tultulungan nak iti panagadal ko. Kadagiti assignments ko. Asi kadilaeng ti mariknam ken ni Janos. Asinot at talaga ti ay ayatem kadakwada adwa. Tatang, ni Kristik ayan ayat ko. Nakasaysayat kanya. Saan amay kari pasakitan? Nasingada kini Janos ta pada tayo anak kurapay. Inkarkarigatan na tinagadal. Flor de Lisa anak. Adda nagdumaan ti asi ken ayat. Dayta tilaglagi pa. Mariribukan ako ng arot kadagi dyan ay baga ni tatang kanya. Nasingatiri na kini Janos. Ngam saan ngayat dayto eh. Sinalbar ni Christy biyag ko kan adda ken kuana ti masakbaya. No pay na ibaga ni Janos adi nakabailan alipatan. Iti pa naglabas ti aldaw. Aglunit tumatla ti sugat iti puso na. Nang runa no makakita iti babae, ama magpitik manan iti puso na. Analabit ana istorya ni Flor de Lisa kada kayo akayat ka makasarita. Da kayo gayam ti ina ni Chris.
Maragsakan na ka makaamam mo kada kayo, misis. Pasensya kayo lakuman iti kinano mo ti pagtaangan mi asin ang bayan niyo. Awan ti problema iti dayta. Sana kas kadag iti dadto maababak nang. Badlaw ko nga roda nasaya at kayo akas ken ni Chris. Ato dagiti baan nagapagyaman kiti anak yo. Sinalbar na tibiyag ti anak ko. Sa nakababain ko ni Chris ti mangpaadal iti anak ko. Naimbag ti panagpuspuso ni Chris ay ayatin na unay ni Flor de Lisa. Kaya't ko anaragsak ti anak ko. Sipod nagamam dakin ni Chris. Naragsak manhin ti anak ko. Adaman madlaw ko ken ka Chris. Magusgustuam ti agpasyar dito igid ti baybay. Kan nakalunga kan ti init. Ngam saan mo pa'y nga insina ti imatang mo iti baybay. Malagi mo pa'y kadi, idim pasyar ka dito ikiti paypay. Kinunaking ka ide, at ibiyag kat maidilig iti taaw. Kas kadag iti daluyon, nagbatak iti kadaratan. Lord dili isa, agsubli-subli ti panlobok. Ado ti panubok iti biyag ko. Aging ga iti namam mo ka. No adda pumanaw, dagsubli. Ha? Kinapudno na, kasta sa anak pailangan mamati. Nasuro ka na 40 titawan ko. E dinto tasi ka. Manmano ti agayan ayat, anasurok adwa pulo at awan ti baat ka. Saan aday ta ti panunutam? Tinapatag, no anya ti marikrik na. Nakaragsa ka. No kastoy akadwa ka ngagpasyar. Kas laawan ti pagpatinggaan ti amin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Janus ti agtaktak dar iti waiting siya dito isango ti pagadalan. Itaman langan ang masikdak. Adadag iti gundaway ang masabat ko. Is-iso manak ngam madlaw ko analiday. Lord Lisa, kunak man nakawit kan. Ne, itaman langan nakapagsarita ta. No kastangag sabat ta. Pamrayam lang ti mangisam kanya. Mayroon na ngamin ngagdardarasak no taduma. Di mo ko mapanunutan, kaya't kaliklikan. Hamumat, iraprapin ko ti agadar. Maawatan ka. Ikarkarigatak ti makatorpos. Tabarang dumtang to ti panawan. Ay kariyakon kan ka. Ladingitak. Adan kaayan ayat ko. Nasaysayat langan no ibawing mo iti sabali ti riknam. Ti pusok ni manglaplap padalipaten ka. Masaktanak no lipaten ka. Tunggal gandatan ka alipaten. Ad-adamat amaritnak. Anapatid ka dito pusok. Janos. No amumla ko ma. Nay, kasla nakikita kong day talugan na. Ah? May sa alala ka ti dimsaag kat isiuman na ka. Ne. Si Meryoso tilangan ni Chris. Agsinsin nublatan da kami akitaan kini Janos. Natiktikan kan samot ka na ng urure kanya. At ngamin siya nga ilig yung opisina. Nabay ka nagsasarita kami sa na-traffic ka. Awan ka nga man na. Nabitak pa dito waiting shed. Naladaw ngamin. Pinalbusan na kami ti maestrami. Flor de Lisa? Aywan gayam ni Janos. Chris, ni Janos. Nobyo. Isugayam tikon ko naman obyong. Kumusta, bro? Nasayat mat sir. Maragsa ka na ka makaamam ko da kayo. Abdan tres sila pagluganag. Panawan kayo pa. Magananad ka, Janos? Nasayat man, tanda nasing patagay mo, Flor de Lisa. Uwan. Nasingpag ni Janos akaskan ka. Kan may sa masirib pay.
Saan nakalagbita? Dahil di alugan ti masansan amang sukon kini Flor de Lisa. Kaayan ayat nagayam ni Chris. Katlangan na tibak na. Nataer, naputaw. Lujak mariro, nasurok a 40 titawan na. Adayo tiba at titawan da kini Flor de Lisa. Jak kayat kag panunot iti sa bali. Ay ayat at ni Flor de Lisa. Kat dakil ti respeto kinkuan. Ngam lukas pangarigan. Saan ko ang mapapalaw? Saan ko akabailan nga ipaay tinasaya at abiyag kinkuan? Kat ti masakbayan lang ti mabalin ko apagkarit. Nangan kami lang iti restaurant kini Flor de Lisa. Dagdag na kami ti parking sa intulod ko. Saan ka kadiya di manon iti balayda? Saanon mama? Ang mga no ado ti aramidon na. Saan ko akayat tagbalin ado dagsan iti panakadal na. Talaga nga ayatem ni Flor de Lisa. Pudno ti ko na yo. Isu lang din nakariknak iti napudno nga ayat. Naragsakak. No kasta ngagkuyog kami ngagpasyara. Awan ka di pa iti plano amang ikasarken ko na? Awan pa'y mama, tagadal pa'y. Nasken ang makaturpos para iti masakbayan na. Uri agasawa kayon, mabalin na matlat ti agtuloy nga agadal. Sa bali lang no agasawa kami na. No kas pangirigan taga na. May bayaglaan ti panagturpos na. Ni Janos ganti mauawag ka niya. Ay, nabayagan niya muna ti numero ti cellphone ko. Itala ang awagan na. Ije pagadalan laang agsarsarita kami. Sa idea amunan nga danobyo ko. Nadlaw ko. Nga imikay kanya. Hello? Hello, Flor de Lisa? Ay pagkarabiin? Kastamot ken ka. Anya ka diti ibagam kanya. Ni Sir Chris kayang tinopyo. Masansa na makikita tinugan na hindi amang sukon ka. Adda masapol amamwa maipanggap ki ni Chris. Kinagpaiso na. Ni Chris timang papaadal kanya. Ano niya? Ngam pangasim Janos. Saan ko maabumabati pa nagkitam kanya? Inayat ko ni Chris. Saan aga po tabak nang? Itilak si tibaot titawan mi. Saan ko asinamir kan saan alapod ti kinaragsak mi nga agayan kanya? Naglaw ko ang nakaululimag kay dirabi Flor de Lisa. Kasla makaluluha ka. Pinalpaliiw gayam tatang. Inururay ko nga gistorya ka kanyak. Adda ka di problema. Saan ko laan nalapdan tiriknak? Masya na kini Janos. Nasingpat. Ngam saan amabalin adwada nga ayatak. Saan ko ang maawatan? Agsarsarita kami kini Janos iti sangot ti pagadalan. Ididimtong ni Chris. Pinagamamok ida. Nadlaw ko analidayan ni Janos iti panakaamuna ani Chris tinubyo. Saan ka di ang nagsaritaan yun day taabanag? Kalpasan a pinaay mo ti panagayat na. Nasken nga awatan na ti kinapudno. Nga mabiit laeng. Masyanak lang kini Janos tatang. Agduuma ti asi ken ayat. Saan mo siguro anam naman nasukunan kahit ipagkatakan nyo? Ita lang aramidak na ito eh. Chris, pakawanan na ko ma. Oh. Apay nagpagpakawan ka kanya. Anya ka dito mapaspasama kang kaswita.
Rombong ko mga ibagak adagos dahito ken kami panggap ken ni Janos. Anya ti may panggap kang kuana. Nagaraaram kanya. Ngam, sikat inaklon ko. Naragsa ka kiti dayta anang muak. Ure ada karibal ko akatab mo. Saklat ti pinilim. Gapta sikat ay ayatan. Nakayaman ako na Naragragsakak manan. Among kadi ang naragsak ni mama? No naragsakak? Ha? Ada ka di pa'y nasa ka na mamuak, may panggap ka ni Janos? Nasingad kami lang gayam idi ken ni Janos. Tultulungan na, no da pakarigata kadagiti assignments ko. Among, adda pa nagbudong ko, ama ulit tinapasamak idi kanya. San ka ngagputang? Agtalag kay ti kabalam. No da problema may ti panagatal mo. Ibagam kanyak. Takitak no niya di may tulong ko. Kat ni Janos ti pinili ni Flor de Lisa. Ni dumduma babae. Kat may karingayatan. Diyak mamati ngay naklunak. Tautang na anay pag-anak ang kanyak tibiyag na. Kanti panagatal na. Marik na kay ayatan na. Mani po di tayo dimteng ka diti opisina. Nadlaw ko anaunag ti pampanunutan. Mama? Oh, kasla nakigtut ka pa iti panagsaw ko. At dahil po no kanyak ni Flor de Lisa. Nadaan ko nga nakasarsarita na idinapang ko sinoko ni tipagadalan da. Ni Janos. Itay lang nga sinokon ko iti balay da. Katimpod no na kanyak. Ang nagaram kong kuha na da Janos. Anya, Nga masyak tinaklon na. Chris, Saan niyo ko mapagduaduan ni Flor de Lisa, mama? Mariknak ngay eto na. Naragsak kami iti relasyon mi. oh, kayat ko naragsak ka, iho. Jak kayat nga adda pakasakitam. Kabalag na ito yung mama, kat pangasiyo. Umdasan aking nasarita yo, ti ama. Itay kumapela nga kaya't kakasarita, Flor de Lisa. Pakawanin nak ko man. Amok ana sa irka, idinawagan ka. Awan kanya man ha. Manipod nagamamuta diti pagadalan. Nasingabtan. Kan may sam amunak mo ta. Ba nagapang dayawakan ka? Nagasat ni Sir Chris. Panawanan amamuam ani Christy ng salbar kanyak. Idigandatot ko mati agtapwak itirangtay. Kan ni Christy mangpapadal kanyak. Kastagayam. Ulitak nagpakpakasikan ka, Janos. Sapay ko ma. Tasaan abo mabati pa nagkitang kanyak. Ikarik. Saan ko nga inaklon ni Chris? Gapo kadagiti utang ko na imbag anakam ken ko na. Amok ang makasarak kanto iti babae ana ikarikan ka. Saan tong hagbaliw ti panagkita kin ka, Flor de Lisa? Saan ka naliklikan? Namimpinsanan nga awatag ti panakapae ko. Nakasagana ka tumulong. No ada problema mi ti panagadal mo. Agyam anak ta pinatagam ti awis ko matipagkita taking ka. Tapno makapagsari tataan na imbag. Saan ko maamamon dahito ni Flor de Lisa? Ikarik, sir. Noon niya man ti mapagsaritaan tayo. Para kada tayo laan. Agyam anak. Agtalag kaking ka. Nung mabali nawagan naklatan ni Manong Chris. Oh, nyatigad mo ngayon naman. Sa anak nga umininom itinasangar, Sir Chris. Manong kunak ko man. So please latan. Nyatigad mo ngayon naman. Jak umininom itinasangar, Sir Chris. Manong kunak ko man. So Sige. please latan. Nalabit na istorya nanti amin may panggap kanya. Yung wadda pa'y kahit maamaman, sige. Siyak na nanti ang istorya may papan kanya, Manong.
No pa'y nakurapay kanilangan. Ikarkarigat at ti makaadal. Nasaya. Sapay kumata maragpat mo to ti baligim. Uray nagribalanta ni Flor de Lisa. Kahit ko nga gayam ta. Naragsakak no nyaman ti may tulong mo kung kwa na. Gabutag pada ta. Amang ipatpatag kinkwa na. Masaysaya at nagpaiso nga impodnom ken ni Chris, maipanggap ken ni Janos. Aglalo ta kanayon kay latta ngagsarsarita ijay pagadalan. Saan na ka na yun, tatang? Kimaya kay kanya kon manipod pinay ko ti panagayat na. Saan ka di nagselos ni Chris? Eh, saan? Nasingpot ni Chris. Man nakaawat. Kan amuno kat nga isuti ayatag. Abangan no saan nalaang akayat nga ipadlawken ka. Naglagi pam kumati na istoryaken ka. Apan nakisarita ni Valerie. Ken ni Chris. Kayat na anaragsak ti anak na. Tatang, O apay. malagip ko lang amin ni Nana Valeria. Nakasaysaya at gayam ni Sir Chris. No sa balil ako ma. Pawilan na ko makilangan ka ni Flor de Lisa. Isupay tinang ibaga at tulungak ni Flor de Lisa kadagiti problema na iti panagadal na. Mabalin kumangat nga isuntimang tulong iti nobya na. Ti pakas dahawak ng imbaga na. Kaya't nakano ang naragsak ni Flor de Lisa. Ken agpada kami ang mangipatagkan kwa na. Ngayon nagkariya akon kani Flor de Lisa. Ikarigatak. Amay salaang na paghayam ti pangibilangak ken kwa na. Si Mayar matlangan direk na. Numal daw gaya man. Mga opisina matlang. Bumangon ako ang tinakagdiwas. Nagtumarak man ang kadakitakas ko. Oo ka na kay mama. Managnahagan sa kunay kanya. Hello, mama. Oh, Chris, kumusta ka? Nasayatan direk na. Bimbangon ako. Mga opisina matlang. Saan mo nga ipilit no saan mo kabailan? Unakmot ngamin kan kay tay, amapan kay ti doktor. Sige, pumadanagan kay launayin. Mapanak ti doktor sakbay nga umayak dita. Awan ko mati pakariribukan nyo iti dahi ti abanag. Nalpasan na nagsaritaan tayo dita. Ulitat manen, nunas kan amapan kagpaagas ija Amerika. Saan ko akayat ti medayo kini Flor de Lisa? Ay ahitak mama. Ti panagayat na, ti kired ko. Agkasal kayo nga yaman. Uray kadwang nukwang agpaagas ija Amerika. Saan ko akayat amamuan da ito ni Flor de Lisa mama? Yak kayat nagsangit. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kas makita iyo mama. Nakasarsaranta ka nakasangpa di opisina. Inawagak itay ti doktor mo, Chris. Makapadakas ka no ken ka ti panagbanog mo. Nasaysayat ka no pa inuagpagas kay di Amerika. Mama, Ipangagnak ko ma. Pagimbagam da ito'y. kabaunak da ito mama. Ay, Chris! Kalata, maulawak mama ka. Chris! Ay, kunat ngamin nga uray saan ka pa lang. Imay ng opisina. Di ako nakabalan sa sakit na mama. Matayak siya. Sana kumapag-nervyosan. Mala, agtugaw ka laang. Idumog mo di talamisaan mo. Agpatulong ang iti security guard. Itaray na kayo di ospital. Talaga ablang ko ti utak ko. Insuro idi ni Janos ti formula da ito intid ni Mrs. Ancheta ang assignment mi.
Aramido ka man. Tainton alas 2 asumaron mo. Ti klase. Ha? Ini, kalata nagtibtibayo ak. Angkay nga ta. Adon sa pakarilibu ka ma, Flor de Lisa. Ha? Janos? Pasensya ka no, nakasingaak. Awan sa bali panggap kuking ka. Saan ba't nga ta makaungot ni Manong Chris kanya? Numamuan na nga ilasatgan ka. Awan ti dakas na iti panangasideg mo kanya. Nakigtutak lang. Mariribo ka na gamin iti da iti assignment nga intid ni Mrs. Ancheta. Ay, insuron idin kanyak ti formula. Damat nga tayong ti maestro yo formula. Kitakman, ada ka di libro iti da ito subject? Ha? Ne, mabit lang. Talaak ti libro iti bag ko. Ni Nana Valeria. Awagan na. Apa nga agtibtibayo? Adto Janus. Sung batak labi ti awag ni Nana Valeria. Hello? Ha? Apay? Anya tinapasamak ni Chris? Ha? Sige. Umaya kon. Oray inton malampay lang ti sumaruno ang klase. Janos, masapol ang mapanak. Iji ospital itamot laang. Isumat lang agtib-tibayo ak itay. Ay, Diyos ko. Anya nga ta tinapasamak ni Chris. Oh, agyaman ta nakapuot kan, Chris. Kumusta ti marikrik mo yan? Sana nang sakit yung ulo mo. Nakapsodak lang. Ay, di mo laam mo. No kasano tinervyos ko itay. Umanugot ka kumangamina na mapanijay Amerika. Mama. Awan gayam. Inyawag ko ni Flor de Lisa. Di panangitaray ko ken ka dito ospital. Anya. Nana Valeria, kumusta ni Chris? Saan ka madanagan? Nasayatin tirik na. Kasta na danag ko ita inyawag ni mamang mo. Ngayon taray na ka dito yung ospital. Pagkalmam tirik na. Nasayatin tirik na. Inasatgak itay ni Flor de Lisa, tanadlaw ko nga ada pakarilibukan na sir. Tulungak ko ang mga rami diti assignment na itay nawagan ni Nana Valeria. Agyaman na kiti pa ng sarong karyo kanyak ni Flor de Lisa. Agyaman na klaw na Janos. Nasayatin tirik na, mama. Mabaling kong tirumah dito ospital. Saan ka kumaagumana at makaruwar dito ospital? Ijeton balay ngagpalimbagak. Kinadakit daw kada kayo. Saan kuma amamuan ni Flor de Lisa noon niya ti sakit ko? Ha? Kitsan kayo nagladingit, mama? No saan mo kaya ti agpaagas iti Amerika? Umanugot ka kuman iti singasing ti doktor. Ladingit, saan ko akayat? Nugasat ko talaga ti matay. Kahit ko ngawan pagbaliwan ti langak. Kastuyak ko mapumusay. Oh, tsak kaya't abatay ka. Ure siya mama. Kahit ko ngagpaot kumapay ti biyak ko. Tamok akasapulan nak ni Flor de Lisa. Tatang. Simrak kaya matiti kwartok. Ada ka di ibagayo kanya? Nadlaw ko, mariribukan ka, simbangpat anak ko. Saan mo pa ingin kaskaso, di panagkablao ko king ka. Kuha nga min tatang. Adala pakarikutak.
kan pakariribukak launay. Nay, apay makasagsakit ka. Nagapa kayo ka di kini Chris. Ni saan tatang, awan ti saan miya nagkinaawatan. Nasingpet kan nadungo kanyak. Itay kasarsarita nak ni Janos tapno tulungan nak iti assignment ko. Inawagan nak ni Nana Valeria. Kat imbaga na ang ospital ni Chris. Anya tinapasabak kini Chris. Hey, jak amo tatang, di damat ibaga no, anya ti sakit na. Ngam, madanagan na. Talaga, ngayayata ni Chris. Nakasingsingpet ngamin kanyak tatang. No saan ko maaga po kenkwana, nabayaga ko na tay. Utang ko na imbag anakam kenkwana, ti panang salbar na itibiyag ko. Ti nang lawlawag iti panunot ko, nga dapay namnamak para iti masakbayan. Isunat tiga po no apay anagayatak manen. Ay ala, kasaritam to na yung bag, di kayan-ayat mo. No apay na ospital. Sige tatang, ikarigatang aramidan na ito assignments ko. Barang saan ko ang malipatan ti insuro ni Janus. Agyaman ta, nakita ka dito pagadalan, Janos. Ay, nasulbar ko matlangan ti assignment ko. Nagpatulungak ken ka. Awan tanyaman na. Pakaragsakak ti tumulong king ka. Naimbag tanayulong matlang tinang sulbar iti assignment mo. Kit langam ti madandanagan ken agsangsangit ka, edi pimanaw ti ospital. Inkarigata, jak ipalubo sa madadaal ti panagadal ko. Kanayon nga ibaga ni Chris kanya kasan adagiti panubok ti manglapod. Matunoy ko dagiti arapaap ko para iti masakbayan. Among Flor de Lisa, dayawak launay ti ayan-ayat yo. Agyaman na, saan ko agandat ti mang sayar itirik naman na idumduma nga agayat ni Chris. Kinapod nuna, naragsaka ko, naging kay ti nasingid agayam talangan. Makalayan ang makapagsarita ta akastoy. Ewan gayam, kumusta ni Manong Chris? Jak amo no nakarwaran iti ospital. Saan ko nga inawagan iti rabita, jak kayat ang makasingak iti panagpaimbag na. Agyamanak ti manlugot kay matlang na rumara ko niti ospital. May martirik na knotak diti balay, mama. Pinalubusan da ka ti doktor ang makarwaran ngam laglagi pimukuma. Dagti balakad na ken ka. Saan ka pa lang ang mga opisina? Itulong mo tagpaimbag dito'y balay, Chris. Mala, mapana ko ni opisina. Tado tinapatag nga asikaswag. Dakay mo din nagbalhin na nurse ko. Nasayang. Da saan ka makatulong kada kayo. Saan mo pala panunutan day ta? Ay, sakbay arumuarak, agtumar ka pala ang karagito'y agas mo. Wen mama, dakay kitin madanagan kayo pa. Kaputa kayat ko ang natalgad ti kasasaad mo. Nasaysayat ko mapay, no siya ti matay. Isang kay matngag sa iti kasta, awan ti matay kada tayo. Nakasarsaran ta kasarsarita yo, Anak. pagladingit kay manan, namang nagsangit kay manan. Ay, dayawag ti kinatibker tinakam mo. Mangnamnamag ngagbiagak pa'y tinapawat, mama. Takas na kunakon kada kayo. Kasapulan nak ni Flor de Lisa. Ay nukas pangrikan, pangasyo. Saan yun to kumabaybayan? Malakit din, agtumar ka kadagiti agas mo. Ala, tumaram amin dagitoy. Nakadaro dagiti ang dadakla tablita kan kapsula. Lurad duma. Makauman tag tumari ti agas. Gaputa saan mo kayat tisingasing ti doktor. Isu nga inristan na ka iti nakaadado nga aga. Ay, anyan. Nagrigat ang tibya kaya. Manulati na kay gatangan ti sagaribok. Dapat mo napate. Ura isang kabasik. Ngayon ni Flor de Lisa.
kinaut na manipod. Ito ni Chris. Astusan na gagatan. Ayan. Oh, Tano. Ay, Kita tamot dito'y tsinda. ay, madam, kayo gayam. May kuman na insyenda ti sang kabasit a kwarta. Ay, wan gayam. Ay, kumusta ni Chris? Nadamag ko kini Flor de Lisa na ospital ka na. Kasi ti apo nakarwaran. Aday je balay. Ay nga maimbalakad ko ken kuana nga ginanapay lang. Manipod, timteng tarito ikiti baybay. Nakololim ka. Si kamot iti ati saan mo amisina ti imatang mo iti tao. Ada mariknak nga alyaw amang buybuya iti taaw. Kat enraram nak. Dagiti dadakal adaluyan. Kat sana kun ama kalungaw pa. Di saan mo akit kitaan. Kitaan naklang. Aguma ka amang buybuya iti kinagwapo. O kita. Nagkatawa ka. Aging ka ita, mariribo ka na amang panpanunot iti panaka-ospital mo. Saan ka madanagan? Kasarsarita na ako. Makita mo. Anya nga man tinapasama ken ka, tapay na ospital ka. Kan, anya ti sakit mo? Awan sakit ko. Pasensya kayo na di pa nakarabi imi ko ni Flor de Lisa, tata. Sinukon ko iti pagadalan da sa nagpasyar kami. Pasyar ko pa iti mall, kat iya kami ng rabi. Ay, ato, tirumbag nga pagyaman aking kakres. Ako, sa inyo napanunutan data. Ay, eti ko na iti anak yo. Kahit ko anaragsak, naranyag to ti masakbayan. Sige, sarsarita kayo pa ilang kini Chris tatang. Agpulasak lamait. Pambarak mangipak ni karigitoy. Ay, nagadumanan ang ginagatak mo, anak ko. Gungundawayam sama, ti kinaimbag ni Chris. Kababain pa iking kuanan. Awan na nyaman na tata. Ungayam, te ginatang ta para kini tata, nabatin sama di yalugan. Huwag gayam. Ngam adda ditoy. Itid kong tulatan kada kayo ito madamdama tatang. Ay, gayam, Chris. Nagkita kami kini mamag mo, ije tiyandaan. Napagsaritaan mo, ti may panggap iti panaka-ospital mo. Kat, anya tinaibaga na kada kayo tata. Ti na istorya na budlaang kat nakarawar ka nito ospital. Saan na nadakamat no anya ti sakit mo? Saan kayo madanagan? Nasalon atak, tata. Isuali ni Klikak, tinabayag apa nagsasangot tayo ang nagsasarita kada Chris tatang. Ama no, diyak malapdan ti panagsangit ko. Ele, saan ka maawatan? Nakasarsaran tamad ni Chris, nakasarsarita ka niya. Impatalgad na ang awal tinadagsan na sakit na. Sa ita, kasta ti mapaspasamak kita. Tatang, diyak maawat ti marikrik na. Ikas ita. Agtib-tib bahayo akmanan. Anya ka de, tinagsarsaritaan niya. Kabayatan ti kaadami ti igid ti baybay. Nagado nga imbagbaga na kanya kadyak maawatan. Ay, maburbur siya anak, tata. Talaga gaya masan ka umininom iti arak, Janos. Nasingpat ka. Nagasat to ti masawam. Mabayag pa iday tamanong Chris. Ang mga no, agsada nga tumanan nga agadan. Kakaasya ka bang remedyo ti kastusan. Kastala ti biyag, aganos ka. Huwag gayam. Nagyaman na kiti pa ng tultulong mo kini Flor de Lisa kada ti assignment na. Manong Chris, mabainak ko maasumurot ko ni Flor de Lisa amang sarungkar kada kayo ti ospital. Taamang ano, agungat kayo. Ngam, madanaga na, noon niya ti mapasamak na.
Kat kasta unay asangit na. Awan rumpeng apang gurakin ka. Agyaman na paikit diya. Agyaman akmat iti ka na man nakaawat yung manong. Naghasat ni Flor de Lisa. Tsak mas daaw no apay nga ayatan na kayo unay. Dumting tumot ti panawan parakin ka. Wan, mangnamnamak iti dayta. Madanaga na kiti pasabat ti katulong kanyak. Langam kano tinabambanlog. Kanagkakapsot asim mo. Kaslakam kamatem kano ti angas mo. Nagkalman tirik na kalpasana nakatumarak. Mariknak lang nga medyo nakapsultak. Anya nga minti inararamid mo. Nakisinara kaklaan kini Janos. Anya? Nangan kami ti restaurant. Bakit pa nagsarsarita mi? Kat ni Flor de Lisa tinagsaritaan mi. Sa kalpasana, nagawid kami. Umayak ton mga opisina inton bigat mama. Chris? Saan kayo madanagan? Kabalakon. Kaputa di mo matamo no anya ti kayat mga order na kanan. Siya kunti agurner. Nana Valeria, kababain pa'y kada kayo. Kan may sa damok ti makastrak iti kastoy kang ina restaurant. Awan anyaman na. Dayta ti magustuaken ka. Ti kina inosentem. Kan dayta ti pagtalgadan tinakam ko. Nga ay ayatem launay ti anak ko. Talaga apat-pat kat launay ni Chris. Maikari nga ipatag. Ngagnerbyusak matan. Nangruna ta. Kas lamang tuktukot ti panamperang ni Nana Valeria kanya. Mangan tagarudan. Saan ka ngagbabain? Amom, pagyamanak, tadimteng ka itibiyag ni Chris. Nana Valeria, ad-adaan siya tirumbang nga agyaman. Si ka lang ti babay nga inayat na iti kastaw na Kayat ko anaragsak ni Chris. Aywan gayam, madamag ko. Saan nakadipay nga injaya ken ka? Ti pa nagkasaryo. Kasar? Ure agasawa kayon ton kini Chris. Mabalin mo to nga ituloy ti panagadal mo. Amok anaragsak kanto iti panagdenayo. Amok anasaya at to ti pagbanagam. Awan ti saan nga agkalikagom. Nang runa no, kadindenam kay ayatan. No pa'y ubi nga kay itiday taabanag. No kayatan ni Chris nga kasar kami. Umanugot ha. Maragsa ka na kitiday ta nang nagkuken ka. Kap-kap na ka ti anak ko. Sige, kasaritak to ti anak ko. Uray nagarbo ti kasaryo. Aramid! Mama, apa yaking sarita ni Flor de Lisa di day taabanag? Da kami kumatirong banghag sarita. Ay, di agsarita kayo. Uray ta, umanugot mat ni Flor de Lisa. Pagtulagan yon ti panagkasaryo. Mama, Apay nagsinay ka? Saan ka kadi amaragsakan? agad-adal pa'y lang amin ni Flor de Lisa. Saan na problema dayta? Uray agasawa kayon? Mabalin na latta nga ituloy ti panagadal na. Mama, dumala ang nag-asawa kami. No agsikog kas pagarigan. Maibayag ti panagturpos na. Uray manuatawan nga agadal iti kolehyo. Tinapatay, makaturpos. Nasaya at no agsikog tap na maadaanak iti apo ko. Mama, Di ka maawatan. Kasla si kati agduat wa.
Mama, kasano ti kasasaad ko? Napanagnagag apat-patgan na ka talaga. Ta nakasagana ang makikasarken ka, iho. San nga taan na sair ni Flor de Lisa? Hindi day tang na ibagayon. Diyos ko, anya ti aramidag. Kasanan, no ibaga ni Chris, nga kasar kami. Kat, imbaga anak kasagana, ang makikasar ki ni Chris, no day pati kayat na. Anak, tatlo ko kayo tayo, simagpat ka. Kata, kariribukab. Anya ka di ti problema, aya. Ay, tatang, Saan ba't ka ta may panggap iti panagadal mo? Tawad ba't parekout? Palaksid doon na nagsubangan niyo kini Chris. awan ti problema iti relasyon mi ki ni Chris, tatang. Nasingpot ni Chris, patpatgak launay. Saan nakakabaulan a pagsangitan? Kapapay garod, mariribukad ka launay. Ay, tatang, kinasarita nak ni Nana Valeria maipanggap iti panagkasami. Imbaga na, nga uray agasawa kami ton kini Chris, mabalin kong tumutlat nga ituloy ti panagadal ko. Nagsarita kayo ka din kini Chris. May panggapiti day taamada. Saan pa'y? Ni Nana Valeria lang ti nangibaga kanya. Apay gata. Oray na kayo, mariribukan kayo mat. Tinasakit anang gupi ni Nana Valeria. Gaputa, umanugot ka no ama kikasar kini Chris. Napanaknakan na at talagang ay ayatak. Anak ko. Ay, kaslakit din panpanunutan ni Nana Valeria ti kinabak ng dalaang ti kinamat ko. Mga nagbindot ka iti panangipapad, iti dayta. Aywan gayam. Nakita no kasano, ti kinasayaan na. No amula ko man ni mama. No apay agad kada ka mga kasar kini Flor de Lisa. Imam mo nga damadanagan. Yan agsangit lakit di. Ay, taklaunay ni Flor de Lisa. Diyak kayat nga ibahat nga agsakaba. Talumta ang tulaang ti karapag. Nabayag ka din nga da iti amay ko? Di ka matagtagari. Ladaw ko nga radakas danaw nagtipampanunod Kaya't nagbayi na kamang singakan ka. Nakaukrad ti libron. Ngam kaslawan di ta panunod mo. Nagsinaay ka. Anya ka na ti problema. Amangan no makatulong hak. Agyaman hak, tsaka mo no makatulong ka kanya. Saan ang may panggap iti panagadal ko ti problema? Tsaka mo no rumbang nga ibagaken ka na iti abanag. May panggap ka di kada kayo kanimanang ko. No pampanunutam ang nagsubang kami. Saan? Nasingpot ni Chris? Mariknak. Apat-patgan na kunay. Kahit saan nakabaulan apasakitan. Talaga nga agin inayat kay Launay. Saan ka kumamasakitan? Saan atubang tibaot titawon may tapno? Saan ka naragsak? Idi pa anak lang ka. No ka intalimang ka dito posok. Di pa kariribukak. Kinasarita na ni Nana Valeria. Kaya't nang agkasar kami ni King Chris. No kasta. Agasawa kayo doon kini Chris. Nasakita anak launa itinaamak kini Flor de Lisa. No agasawa danton kini Manong Chris. Awan ton tinamnamak kan kuana.
Ngam saan ka diya talagang awan paset ko iti puso ni Flor de Lisa. Nasakit akin na no. No apay nga aging kay ay at pailang ni Flor de Lisa. Saan ko akabailan anibagan? Amo, sarita na ka ni mama. Dito'y ikitibay-bay tinangawi sa king kaapagpasyaran. Tanaw uli makapagsaritaan ta. Aglunak, anak ito ta, iti imbaga ni mamang mga kasartan. Maawatan ka. Nakiktot ka. Taon pa'y mo't nagsaritaan ta may panggap iti kasarata. Ay, patpatkan ka unay. Nakaraglag sa kaklaunay, Flor de Lisa. Ayatan ka unay. Ay nga, Jack kayat, ang makasingak iti panagadal mo. Takayat ko ang magunod mo ti arapaap mo, para iti masakbayang. Chris, Oh, apay nagsangit ka. Rumbang ang maragsakan ka. Naragsak ti may sa tao. Maaday ti sidong ti ayatan na launay. makasangit aklang. Gapo iti nalaos aragsak ko. Ad-adan apatpatgan ka. Kat ikarik. No magudud kuntun ti arapahap ko. Makikasarak ken ka. Aldo gaya man. Ang nakapsutak pa ilang. Jack ka pa ilang ti bumangon. Diyos ko. Daytoy ka ti kanibusala. Idilakal man. Nakaraglag kami kini Flor de Lisa. Pasyar. Chris! Saan ka kadingaw may mga opisina? Aldawan! Mama, saan ang nakatrangka tirikap? Iduron nyo latan. Di ka pa'y gayang bimbangon. Nakariinga kita iparbangon. Nagkakapsot, mama. Ha? Nakadado ti tinumar ko nga agas. Ayun. Nakapsutak lang ta. Diyak ka ba ilang ti bumangon? At tinasayaat, itaray kay ti ospital. Ang mga anoan niya pa, ti mapasamakan ka. Mama! Anak ko, ay, itaray kay di ospital. Itamot lang. Aping nagsagsangit kayo. Si bibihagak pa ilaan. Anya ti marikrik na. Nakapsutak pa ilaan. Saan nagsakit iulok? Anya, ti ko na ti doktor. Anak ko, Aping nagsangsangit kayo, mama. Pangasiyo. Noon niya tinagsaritahan niyo iti doktor. Imbagayo ko makanya. ay, naumanugot ka kuma. Ngagpaagas ka iti Amerika. Barang maagasan ka pa'y. Adan taning tibiyag mo. Ngam, jak mabalin. Tidi, agkarara kini Apo Diyos. Mama, Patibkaram ti pakinagan mo, anak ko. Agtalag ka kini Apo Diyos. Agkararag ka. Kat dawatem ti kaasin na. Awan imposible iti Diyos, anak ko. Wow! Nagnato tinaalam iti examen niya. Congrats, ha? Agyaman na. Ilibre kan to iti merienda yung madamdam ha. Ada pa nga aming klase. At yung rin ito malamnatan. Janos, mabidlan ha. Awagan na ni Nana Valeria. Ngam apay akin lahat ang nagtibayo ha. Hello? Ha? Sige. Umaya ko na.
Janos, na ospital ni Chris. Apay mata nakaswiti langan. Nakasaysaya at pahiti. Kasasaad mo hindi kalman. Ay, atong kaulay. Diyak kaya analit ay Patpatgan ka mat. Ngam, mariribukan kan madanagan. pakawanan lang ko ba? Ito diyak impod no adagos ka. Adan at agsin asakit ko. Adan taning bibiyag ko. Anya? Saan? Saan na po no dayta? Kapsot ako. Malik na ako. Adya ako nagbayag-bayag. Agpakata ako naging ka. Pulis. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak ka bahala na mapukaw ka. Malik kaya na ako. Amang panagin ka. Ngam, pagayatan ni Hapon ko sa Kaano lang akin nasaritan at ni mamang mungag kasartan. Ito lang nga mawatag nagitimbagbag na kanyak. Kaya't na anaragsak ka. sakbay day di. Pan nakakita king ka. At tumpuak ka kumay tirangtay. Nadayag nose na kon. Nadakansar ko. Chris! Iso nga. Gandang ko at tulungan ka. Pinasarita ka. Asyak di makaambong iti amin ang maggastos mo agatan. Sinalbar mo timbiyag ko sa ita. Agpagpagadakan kanya. Iha, grabe ti sakit ni Chris. Kaya't ko apaagasan ni Jay America. Anyat serbi, ti ada kabaulan iti biyag ni. Nujak aramiden ti amin apara iti anak ko. Aramiden nyo, nana. Ay atok ti anak yo. Jak kabaulan ama pukaw iti biyag ko. Iha, Sumot gaya ma. Akin daw yo. Nga umanugot akon ang makikalay sa kenkwana. Tagaya. jak kayat analiday ti anak ko. Kat sika ti amok ang makaparagsak kenkwana. Tirigat na, saan nga umanugot? Apaagasak iti Amerika. Nana, napukawan tinamnaman ng aging bagbay. Tanabayag gaya man. Nga adda sakit na. Kan adda pa yung taning tibiyag na. Kat sika ti amok adenggan na. Di na ngamin kaya ti mayadayogan ka. Kadagiti maudi akan ito iti biyag na. Numabalin. Aramidon niyo ti amin. Kasaritak ni Chris. Oh, hagyamanak. Amok asikat idenggan na. Pangasim. Alukuyam tapno umanugot amapan ko paagasan ijay Amerika. Balina, ti kararag mo, biyag ko. Naimbag unay ti Diyos. Amok nga isuti kang runaan a doktor mo iti pa nagpaagas mo ija sa bali ang pagilyan. Ohan, sige ti biyag ko. Saan ko apo kaawan tinamlamak na agimbag. Kaputa adta ka amang uray kanya. Uwan, urayak ti pa nagsuti.
Kablaaw man kay ti panagtulpos mo anak. Agyaman tatang. Isagot ko kada kayo ti baliki. Wag gayam, di ba't kino na masumagpal ti Janaus? Isut imbaga na itinaudi ayawag na. Sindaay may. Malagip ko ni Chris. Iso ko matimay sa apang isagutak iti baliki. Ngam aging gaita. Jak paila amo noan niya tinapasamak ken kuanan. Ala, Jak lang arod maawatan tirik na kita. No naragsak ang nagturpos wenno. di ka nagsagit anak. Tagay dalpasan ti programa. Agawitan. Anda pinaluto ki balay. Iti sagana apang silibral. Iti apagyaman ti Diyos. Iti panaggraduar mo. Congratulations, Lord Elisa. Janos, kunaklano. Congratulations, biyag ko. Adakon. Chris, adakan. Naimbagan kan. Oh, agyaman ang iti Diyos. Ayatan ka. Naging bagak gapukin ka. Ay na, salvi pulos alinablamat ti kaaldayaw. Anamon mi kini Janus nga itati graduation ni Flor de Lisa. Ay ala, awisil na kayo ijay na lumo ang pagkagal mi ma'am. Naman pasit, pinasaganak, pagsasagwan tayo. Ay talaga nga umay kami dya balayo. Ado, tinaskan, pagsasaritan tayo. Nana, Manong Chris, agpakadakmat kada kayo. Ken kada kayo, Flor de Lisa. Tatatano. Janos, Ha? Adda mang uray kanyak. Graduation namat ita. Yamamok tumat kada kayo. agyaman nak. Agyaman kami unay king kajanos. Naimbag ka unay agayam. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.